säga.
Folia hvað var búin heimfandi. Ég veit ekki. Það bara kemur svo ekki náma skjána. Það bara að vera með hér sko. Velja bara. Já. Hvað er að vera að gera? Að bolla? Hvað er að velja þetta búið í alltaf?
skemmtilega. Já. Hver spila hérna? Hilmir og Henrik. Hilmir og Henrik. Það möstir lengur. Það er besta draumur hérna. Hver átt að byrja? Hvernig er það? Hver byrja? Ólaður. Hver á 5 myndir á planinu? Ég sé ekkert á þetta, hvað er fyrir 5 myndir? Hilmir, ok. Og þá er bara... Hann byrjar að búla. Ok. Hann má byrja að búla hana. Og hleypa hann til að vera. Þú fyrir að kýra það. Það búlaði fyrir. Ok, þá bara byrja leikurinn.
Það er 15. Ekki 12. Nei. Eftir 15 umferðir, í 16. umferð og þá púlið. Eftir 15 umferðir, þá púlið. Í 16. umferð, þá púlið hver fyrir. Hvernig þrema umferðina? Það er fyrstu, ekki fyrstu. Jú, hérna þið komið úr í 8. Já, það hefur þetta í 15. Það er ekki það að ef þú, núna bara hugsa eftir þetta, þegar þið búið 15 umferðir, þá púlið þið svo hver vinnur leikna. Já, ég gerði það núna, púlið. Það var nær púlinu. Nær púlinu. Það er síðan voru píluna. Já, alltaf spilin eftir ef þú vittir 4 leikna. Þessi píluna er. Þú er Henry. Besta þrjumur. Við bara fylgjast
með þið. Þið eru búin með 15 umferðir frá okkur, með þið, búin 15 umferðir, í 16 umferðinni þá búin þið. Gioca adesso la cosa. Bravo.
Þessi leikur verið góð fór búið sko.
Ja. Seinast leikur.
Getir bunu bul.
Mæli bara
Çekecektir. Sana. Geri bıraktım. Haydi buyurun. En det er jo ganske forhånden overalt. Jeg vil sige, at man ja, nu er det fint,
missa. Nema það ekki. Vá. Savage. Ég er bara að spila solo, sko. Hvað er hefðið? Purest chocolate. Hvað er ég ekki lengur? Spyr mig. Jesus. Kennast þú? Ég átti gamla með það. Farið í myndavélina. Byrjaði þetta maður. Byrjaði þetta. Ættum að láta þess að kíka hvað staðan er, sko. Hvernig ætlir þetta að horfa á þetta lag? Nei, hvernig ætlir þetta að horfa á þetta? Við myndum alltaf að fatta hvað staðan er. Ef þurfum að YouTube. Þú varst ekki með lengi í gangi, eða? Ekki fara til tíma. Er hann byrjað? Ef þú ferð svo aftur á YouTube, þá ertu á sama stað og þegar hann hættir núna. Það er ekki alveg byrjað þetta. Þannig að 5 myndir, það er ekki eitthvað saman. Já. 1,8 milljón watching. Eitthvað ríður bara þessu. Ha, tjók. Skoraði tjók. Það bríður ekki hægt með það. Tjók sem er jafnvægt morgun og hún er svo að tjók. Nei. Hún er svo döð. Ska núna segja hann varst með núna. Það var komið 3. Hvað? Já, það var í leikku. Já, það var í þessu leik. Það var í vantar að koma svo. Það var 2.
Hannes, þú brjálaði. Það var ekki mest að pappa móti heim. Þú skautir ekki stönginu og fekk henni punginu eins og. Det går bort kjøtt, så typ. Þetta finnst. Wow. Ég var að neyta með það. Sjáu þetta. Þessar tölur hjá mér. Það er umlega. Ég þarf að spila svona eftir að horfa búinn. Þú ert eitthvað nátt. Ef ég myndi ná þessu alltaf, myndi ég ekki mynda það. Það er rosalega. Þetta er ég. Þessar tölur hjá mér eru stóttur. 23 dagar. Ég er ekki komin upp við í hæður. Fórstættu sem ég komst á. Þú myndir ekki komast á. Ég var til það. Það er svo mikið kjátt að fyrsta þetta gæði að kjátt þessu sko. Svona sem yngri en átján. Hún er framtíð að bíla sér. Hæ? Hún er framtíð að bíla. Nei, ég styrir hann átján. Þannig ég pílum að það nú. Það er svo frangar við. Hann fyrir frí þegar ég kemur hann. Það var ekki. Ég er að fá þetta strax. Það vinnur frá. Ég veit. Og það. Ég trú á þér. Ég er eitthvað versti bílum eitthvað sem síðan. Ég er ekki mann. Þetta er spennandi. Góðum við. Ég gaf hann leiknum þegar ég fikk upp leitt tvísar. Já. Það er svolítið nýja með Punta og Emil voru 14, nei 15. Þetta er Svo ekki kjátt það sko.
útbúinn. Henrik, þú varst ekki með 34 average í þessum leik. Var það ég? Nei, ok. Þetta er á móti. Wow. En ég. Sýttu þig. Ég er rosalega vel. Nei, hvað er ég? Já, ég var búinn að það.
Já. Alexander og Alex Máni á spjall 9, þessu leik. Axel Sigurðsson og Sölvi Raunarsson á spjall 10, þessu leik. Otto og Skrifa á 9 og Ottur á 10. Byrjum að taka 16. 16 er það. En fyrsta sem það var hendur að skrifa. Það er fyrsta sem það bara hendur að skrifa.
Ég er nú hann sem hægt að dúka það að skrifa. Bestu þjóðir.
75 eurur. Hingað núna sem 61 sko. Jesus. Er það ekki betra?
36 average. Þannig eftir annan leikinn. Skeiti þessu leik sko. Það var stundum volið annan leikinn.
bara